Lǧerḥ n wawal. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d at zik-nni ɣef yiwet n tmeṭṭut ibra-yas wergaz-is. Ladɣa inebran-agi llan deg zik-nni, d acu kan imir-nni ẓẓaren-tt-id yemdanen d lɛib, d nnqada, tarwa n twaculin neɣ n tfamilin lɛali ur berrun ara. Ɣas ma liqedder Rebbi bran, ttneḥcamen, ttsetḥin kter n tura. Ttemrafin awufan yiwen usnisel, ama ɣas tameṭṭut-nni. Ihi akka i teḍra d tedyant n Tninna. Taninna d yiwet n tmeṭṭut, ikcem cciṭan wagar-asen nettat akked wergaz-is, igma innerna lhemm d umenɣi wagar-asen lammi s-ibra. Ladɣa mi d-iffeɣ wawal inebran deg uqemmuc n wergaz-is, tinna d ayen ur tewwit ara ddunit, ur teḥṣa ara ad tiweḍ akk akka. Ihi tɛewweq ur teẓri ara akk amek ara texdem. Tɛedda teldi kan tawwurt merra teffeɣ-d, tetteddu kan themmel ur teẓri abrid ara d-tawi. Ur tebɣi ara ad tuɣal axxam baba-s. Tuggad imawlan-is, tessetḥa deg lǧiran-nsen, terna tɛella anezgum i uqemmuc n medden ur nreḥḥem ara, ladɣa lxalat d ayen i d leqdic-nsent. Ad tetteddu kan imir, aqudim iseṭṭfar gma-s, ur tewwi ara s lexber lammi d-tufa iman-is deg tlemmast n teẓgi neɣ n lɣaba. Tuɣ dayen kkawent tgecrar-is texxax deg ɛeyyu. Twala-d akka yiwet n ttejra, teqqim ddaw-as ad teddari ɣef yiṭij ad ternu ad tesgunfu, ad testeɛfu. Tessers imir afus-is kan f lḥenk-is, tettmektay-d ayen iɛeddan tettettru. Ladɣa iḍ-a teččewčiw-nni uqerruy-is f ttjur, aḍu yetthuzzu-d. Deg teswiɛt ɣer tayeḍ, teẓẓar-d f lebɛid iɣersiwen n teẓgi neɣ luḥuc n lɣaba ttɛeddayen. Lammi ibeddu yiṭij drus ad iɣli, itteddu-d yiḍ. Taninna tebda-tt-id tugdi, testuḥec. Lemmi tebren kan akka udem-is ɣer tama tayeffust, tufa-d yiwen uterras, d argaz s lekmal-is ibedd-d zdat-s. Xerṣum tedduqqes, tennexṭaf, tuggad-it. Dɣa argaz-agi yella yettidir deg yiwet n taddart. Lemmi yewwḍen akk imdanen, yuɣal ikkes-asen-tt-id iɣuccihen, ittemrafi ur isekked yiwen. Irwel fell-asen ɣer teẓgi, ittidir din kan iman-is deg wacḥal iseggasen aya lammi yuɣal amzun d waɣzen. Yebna-d kan akka yiwen n wexxam ugerbi s wakal d yeblaṭen, iseqqef-it s yifer d yesɣaren, ittili dinna, itett ayen i d-iseṭṭaḍ s ifassen-is d iɣersiwen, ladɣa d ameṣyaḍ ifazen. Xerṣum deg ubrid n tuɣalin-is ɣer wexxam, mi d-iɛedda zdat Tninna yufa-tt-id ddaw ttejra, issawel-d s taɣect-is tazehrant issedhacen, isseqsa-tt-id. Yenna-yas: D acu i kem-d-iwwin ɣer da a yelli-s n wemdan? Yak nekk rewleɣ-d fell-awen xṭiɣ-awen, d acu i mazal teṭṭafarem-iyi-d? Neɣ tettnadiḍ f lmut-im? Taninna meskint akken tettergigi s tugdi, terra-yas-d. Tenna-yas: Ala, ala, ur ttnadiɣ ara f lmut-iw, d argaz-iw kan i yi-ibran. Yerna yesseqsa-tt-id. Nniɣ-as ahat yella kra i s-txedmeḍ mi m-ibra. Tin terra-yas-d. Tenna-yas: Ala, ur s-xdimeɣ acemma, anagar i d-ibra deg lbaṭel. Ssebba kan akka d tameẓyant i tessamɣer taluft, tessaweḍ-itt ɣer inebran. Ihi tura netta iṭellem-iyi, tebɣiḍ ad yi-tṭellmeḍ daɣen kečč ad yi-tenɣeḍ? Ɣlin-as-d imir daɣen imeṭṭawen, tettru. Ihi argaz-nni mi tt-id-iẓra akkenni, iḥerrek-d wul-is, tɣaḍ-it. Nniɣ-as ihi ur ttaggad, aql-ikem deg laman d ṭṭman. Ma la tqebleḍ ad nemmizwaǧ akken i d-inna Rebbi d Nnbi, ad tiliḍ daɣel ɣur-i ur kem-ittxuṣṣu acemma. Tin imir teqbel, yedda-d yid-s almi d axxam baba-s, ixeṭṭeb-itt ɣer imawlan-is fkan-as-tt. Ssin akkin, tedda yid-s ɣer uxxam n ugerbi deg teẓgi, sɛeddan ussan deg talwit, deg lehna d tumert. Win itteffeɣ ɣer teẓgi, ittseṭṭaḍ tiɣzalin, tisekrin, igtal, kra yellan d lxir ittawi-yas-t-id ɣer uxxam. Ma d Taninna, tessewway-as-d, tberrez-as-d axxam, tessirid-as iceṭṭiḍen-is, ula d netta daɣen ur t-ixuṣṣ ucemma, lḥala-ines d tazedyant, lqut itett d abninan, ttidiren deg talwit, deg lxir tixyarin, ur hen-ixuṣṣ ucemma. Ihi akken akken, ruḥ ya zzman, uɣal-d ya zzman, lammi d yiwen wass. Ikka-d tawwurt urgaz-nni, yuɣal deg teẓgi, ikcem-d axxam, yufa-d tameṭṭut-is Taninna tesḥanzu, udem-is ur s-iɛjib ara. Iseqsa-tt-id. Nniɣ-as d acu i kem-yuɣen akka Taninna? D acu i yeḍran akka mi tesḥanzuḍ? Udem-im ur yeɛjib ara. Tin tesseɛraq-as, tegguma as-tt-tini. Tenna-yas: Ala, ur yuɣ ucemma, kra ur yelli, d lxir kan. Winna yessutur kan as-tt-tini tidet, igguma as-iṭixxer. Lammi d kra n cwiṭ kan akka ifaq-as. Nniɣ-as: Ah, tura i faqeɣ. Yella d acu i kem-iceɣben, tcedhaḍ imawlan-im. S wamek imir i tesqer s tidet. Nniɣ-as: Akka i yella lḥal ay argaz. Acḥal ay ur ẓriɣ imawlan-iw, wellah ar cedhaɣ-ten nezzeh. Irra-yas-d wergaz-is. Nniɣ-as: D aya kan? Acu umi ur d-tenniḍ ara deg wacḥal aya? Ur m-ttekkseɣ ara imawlan-im. Heyyi-d iman-im tura yakan ad kem-awiɣ. Ɣur-m ad m-fkeɣ tlata wussan ad tekkseḍ lxiq ɣer imawlan-im, ass wis rebɛa ad d-aseɣ ṣṣbeḥ zik zik ɣer lefjer ad kem-d-rreɣ. S lferḥ d ameqqran, Taninna tɛedda ɣer lqecc-is treyyes, tersa-d tisebbaṭin-is, yedda yid-s almi d rrif n teẓgi, iḥbes din. Inna-yas: Ruḥ tura kemmi kemmel abrid-im armi d axxam baba-m, ma d nekk ad uɣaleɣ syagi. Yak nniɣ-am ur zmireɣ ara ad ẓreɣ imdanen. Tɛedda tkemmel tikli, yiwet yiwet, larmi tewweḍ ɣer uxxam baba-s. Akken kan i s-ldin tawwurt, ɛeqlen-tt d Taninna, ɛeyṭen merra s lferḥ. Uzzlen-d ɣer ɣur-s, yerran-as akk iɣallen, baba-s, imma-s, ayetma-s, isetma-s. Ula d lǧiran mi d-slan uzzlen-d daɣen ad tt-ẓren. Cedhan-tt merra, ladɣa imawlan-is ɛuzzen-tt, qudren-tt, budden-tt, ɛellen-as imensi n lɛali n lɛali, kul lxir yersa-d. Deffir imensi, qqimen akk yid-s s taḍsa n ccraḥa, iɛum-d lferḥ f uxxam. Sseqsayen-tt-id merra amek tettidir d wergaz-nni deg teẓgi. Taninna teckeṛ-asen-d argaz-is, tenna-yas: Wellah ur ixuṣṣ ucemma, d argaz d wawal, iḥuder-iyi, ibudd-iyi anagar lxir i yexdem. Ur ittaggad yiwen, ittkel anagar ɣef Rebbi d ugecrir-is, ittawi-d rrezq s ufus-is. Deg wasmi ddiɣ ɣer wexxam-is ur yi-ssefqaɛ ur yi-ḥeyyef. Ladɣa azekka-ya daɣen akken i tt-id-sseqsayen-tt lxalat n lǧiran-nsen. Ma d nettat anagar i sen-ttqarayen lɛali f urgaz-is, tettcekkir-asen-tt-id lammi ɛuddent ad asment zzi-s. Lameɛna yemma-s ikcem-itt ccekk, tkerreb kan teɣɣaz d acu ara s-tini. Teqqar-as: Zeɛma deg mi teddiḍ ɣur-s ur kem-iwwit, ur kem-iḥqir, ur s-tekkiseḍ akka kra wayen n diri? Taninna a s-tettgalla, a s-teqqar: Ala a yemma, wellah deg mi wwḍeɣ uxxam-is siwa lxir ẓriɣ-t deg tama-s. Armi iɛedda yiḍ-nni aneggaru wis tlata, d taṣebḥit n wass wis rebɛa, mi d-slan i tɣuri uyaziḍ ɣer lefjer, kkren-d zik zik, ukin deg yiḍes. Truḥ-d yemma-s ɣer Tninna ad tt-id-tessuki-tt, ad tt-id-tessedkul-itt, tɛawed testeqsa-tt-id daɣen. Tenna-yas: Yerɣ-d fell-am Rebbi a yelli ma ur yi-d-tenniḍ tidet. Ma yella ur kem-ikkat ara, ur kem-issedhac ara. Taninna terra-yas-d, tenna-yas: Ah a yemma, a ziɣ mazal-ikem kan am zik tettaṭṭafeḍ deg wawal. Wellah anagar i yesɛa yiwet n nnebca d tameẓyant kan akka yini. Ẓriɣ-tt ulac fell-as, ṣebreɣ-as. Yemma-s tecɛel allen-is, tenna-yas: D acu-tt, d acu-tt? Ini-tt-id a yelli, ur ttaggad ara mi telliḍ gar imawlan-im. Tenna-yas: Nniɣ-am a yemma, ittfuḥ nnefs-is, ittfuḥ am uṭuṭ. Awal n uṭuṭ neqqar-it-id nekkni i lḥaǧa yettfuḥen nezzeh. Llan widak i d-iqqaren d awlim uɣelmi neɣ umaɛiz neɣ ubeqri, imi ara ikker d tikeččawin yettfuḥ. Win i t-issnen akken nniḍen, ad ɣ-t-id-yini deg le commentaire, ad nelmed akk i twagara-nneɣ. Ihi terra-yas-d yemma-s, tenna-yas: Ma yella d waya kan a yelli tekkseḍ nnqes, ṭill akk ɣer wayen lɛali yellan deg-s, qmec tiṭ-im ɣef waya, ḥseb-it d kra ur nelli. Deg teswiɛt-nni mi tettmeslay akken tmeṭṭut akked yelli-s, a ziɣ argaz-nni tuɣ yewweḍ-d zik zik akken deg talast deg ṭṭlam, iqqim deffir wexxam ad isteɛfu, irna yettraǧu ar d-yali lefjer. A ziɣ kra yettmeslay akk yemma-s d yelli-s f umeẓẓuɣ-is. Ijreḥ-it nezzeh wawal-nni d-isla akken f tmeṭṭut-is mi s-tenna ifuḥ uqemmuc-is. D acu kan, iǧǧa-tt akken deg wul-is ur d-inni kra. Isṭebṭeb-asen-d ɣer tewwurt, mi s-tt-id-ldin, inna-yas: Yya tura d abrid ad nuɣal a tameṭṭut. Taninna tejmeɛ-d takemmust n tceṭṭiṭin-is, terna thegga-yas-d yemma-s tarzeft, tefka-yas-tt-id, ṭṭfen-d imir abrid-nsen s tuɣalin ɣer teẓgi. Dɣa argaz-is kra iteddun deg ubrid ur illi ara bxir, iban-d ɣef wudem-is akken yenxerwaɛ. Lḥaṣun teddun, teddun, teddun armi kecmen ɣer tlemmast n teẓgi, ɛeddan-d d umkan anda yeǧǧa taqabact-is. Ibedd-d imir dinna, yenna-yas: A tameṭṭut, a m-iniɣ, ddem-d taqabact-ihin tewteḍ-iyi-d gar wallen-iw. Taninna teqqim tewhem deg wayen i s-d-issuter. Tettaḍsa-d, tenna-yas: Amek ara k-wteɣ kečč d argaz-iw? Winna yecɛel-d allen-is, irra-yas-d s zzɛaf, iɛeyyeḍ-d fell-as. Tenna-yas: Nniɣ-am wwet-iyi-d, mačči d ttmesxir ay ttmesxireɣ. Tinna imir teɛqel-it a ziɣ s wul-is i yezɛef. Lameɛna d acu d ssebba ur teẓri ara. Tuggad-it, truḥ ɣer tqabact-nni teddem-itt-id. Teggar tettqil, teggar tettqil, teqqel tefka-yas yiwet n tiyita gar wallen, tjerreḥ-it-id kan ur tt-tenɣi ara. Din din i d-uzzlen idammen-is. Tinna mi teẓra akken idammen-nni tedhec tɛeyyeḍ. Tuzzel akken s imeṭṭawen tettqellib d acu ara s-texdem ad s-teḥbes idammen-nni. Lammi d-tufa yeǧǧufu ma gar aman, tekkes-d kra iferran, teqqen-as-ten gar wallen. Terna tcerreg-d aceṭṭiḍ deg tqendurt-is, teqqen-as-t seg-s s wamek i ḥebsen idammen, nettat akken mazal-itt tettergigi deg tugda, ur tennum ara d tlufa-yi. Lammi d-wwḍen axxam iṭreḥ deg wusu, 30 n wussan nettat tettbeddil-as ddwa, lammi d ayen ijji iḥla. Tenṭeq imir Tninna, tenna-yas: Lḥemdullah a sidi mi d ayen teḥliḍ, atan ass-a lammi ferḥeɣ s yes-k. Win imir ikkenker-d fell-as, tenna-yas: Belleɛ aqemmuc-im susem, amek ara tferḥeḍ s ufuḥan uqemmuc? Tenna-yas: Iles-im i d ẓẓerb-im, ma teṭṭfeḍ ad kem-iḥrez, ma tserrḥeḍ-as ad kem-ixdeɛ. Lǧerḥ ad ɛeddin fell-as wussan ad ijji, akken i yejji lǧerḥ-iw gar wallen-iw, ma d lǧerḥ n yir awal ur itejji ara. Ineggez fell-as imir ixneq-itt, iɛeṣṣer, iɛeṣṣer, lammi dayen tessufeɣ tarwiḥt temmut. Inna-yas: Lliɣ rewleɣ f imdanen, ufiɣ talwit, d acu i yi-yewwin ad uɣaleɣ ɣur-sen? Iqqel imir ittidir iman-is kan akken i yella deg tazwara, amzun d waɣzen. Ihi ay aytma, lɛali wi ttaṭṭafen iles-is, wi ttmeyyizen lehdur-is qbel ad d-ffɣen deg imi-s. Lehdur n diri weɛren, lǧerḥ-nsen deg wul ur itejji ara. Qqaren-d daɣen awal am terṣaṣt, ma teffeɣ-d deg tmekḥelt ur tettuɣal ara. Ddunit teddewwir. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef yiwet n tmeṭṭut tuɣ ttajer d amerkanti. Isɛa taḥanut annect-ilatt n lqecc n llebsa akked leqmac neɣ lkettan. D acu kan, argaz-ayini d aqerṭiṭ d amecḥaḥ, itteẓẓeg tizit. Armi d yiwen wass, yuɣ-d ayaziḍ izla-t-id. Inna-yas i tmeṭṭut-is: "Sewwaɣ-d kra kan deg-s i yimensi, ayen i d-yeggran eǧǧ-it i wussan nnaṭnin." Tameṭṭut-is tenna-yas: "Irbeḥ." Ad tessers taccuyt, tessew-d imensi n lɛali akken s uyaziḍ-nni, lemmi d-iwwa, qqimen-d ad ččen. Gran kra n tleqqimin kan akka deg imawen-nsen, slan-d i usṭebṭeb deg tewwurt. Iɛedda ikker urgaz-nni ad tt-ildi. Yufa-t aziɣ d amattar i d-ibedden, issutur wara as-d-ifken kra lɛic ad t-yečč, illuẓ nezzeh. Argaz-agi bab n uxxam, iɛeyyeḍ fell-as, iqceɛ-it, yerna ireggem-it. Inna-yas: "Ruḥ anda ara tettreḍ, beɛɛed ɣef tewwurt-iw. Ayhuh, ayhuh, tesbeddeḍ-aɣ deg idmaren." Amattar-nni iɣaḍ-it lḥal. Inna-yas: "Wah a yemma, amer mačči d tamara n laẓ i yi-idemmren, tilaq ur d-sṭebṭbeɣ ara ɣef tewwurt-ik." Ttajer-nni ur iǧǧi ara amattar-nni ad ikemmel awal-is. Iǧǧa-yas-t akken d azgen, iwet-d tawwurt-nni, isekkeṛ-itt-id ɣef wudem-is, yuɣal-d imir s ucennef ad ikemmel imečči-ines. Tameṭṭut-is imir tlewwem-it-id. Tenna-yas: "Wah, yeɛni meskin mi tewteḍ akken tawwurt fell-as, terniḍ tregmeḍ, tqecɛeḍ." Yerra-yas-d urgaz-is akken s ucennef. Tenna-yas: "D acu tebɣiḍ ad s-xedmeɣ ih?" Terra-yas-d tmeṭṭut-is. Tenna-yas: "Lukan tefkiḍ-as uma d tiferret akka ad ikkes laẓ. Wah, yeɛni meskin." Winna yerra-yas-d. Tenna-yas: "Amek? Ad s-fkeɣ tiferret? Waqila thebleḍ, tedrewceḍ." Terra-yas-d tmeṭṭut-is. Tenna-yas: "Umbeɛd d acu i yellan deg tferret? Yerna ma la kan ur thewwneḍ ara s-tefkiḍ, uma yakan ini-as-d awal lɛali. Kečč ur s-teǧǧiḍ ur s-txellfeḍ, atan ad tawiḍ zzi-s ddnub." Ini-as: "Ama ttsaɛafeɣ imattaren-agi, ad xluɣ axxam-iw." Aruḥ, ɛeddan kra wussan kan akka deffir tedyant-ayini, taṣebḥit yiwen wass, ikker-d ttajer-ayini, iruḥ ɣer tḥanut-is akken i yuɣ tanumi. Lammi yessejba fell-as kan yefsex wudem-is, teldi tɛebbuḍt-is. Tender zzi-s tmes, yerɣa kra wayen illan zzi-s, anayer i d-yeggra yiɣed d tergin. Yuɣal-d imir ɣer uxxam amzun d amehbul, ittceqqir deg ifassen-is, iqqar-as: "A dayen, uɣaleɣ-d d aẓawali, a terɣa tḥanut-iw, kra ur d-yeggri." Tameṭṭut-is imir tettṣebbir-it-id, tettɛeddil-as-d leɛqel. Teqqar-as: "Ur ttaggad ay argaz, cci yettwaxlaf, i yelhan d ṣṣber, taxriḍt n Rebbi wessiɛet. Ur qeṭṭeɛ ara layas ɣef Rebbi, d netta i yettrezziqen." Winna yejhel, yemxel, yegguma akk ad iṣber. Isusem akka kra n cwiṭ kan, yeqqel issawel-d. Inna-yas: "Nniɣ-am a tameṭṭut, deg sya ar d-irzeq Rebbi akka i teqqareḍ, ruḥ ad truḥeḍ axxam baba-m, ur yi-d-rren ara iman-im deg ccnaq d ayen ad kem-ttɛeyyiceɣ." Ibra-yas meskint i tmeṭṭut-nni. Lameɛna ixellef-as-d Rebbi, tɛawed zzwaǧ, tuɣ argaz n lɛali, iṣerwa-yas lerbaḥ deg ufus-is. D aḥnin d imhewwan, ttɣiḍen-t imeɣban, kra i wi d-imudden afus-is ɣer ɣur-s ɣer ṣṣadaqa ur t-ittḥeccim ara. Armi d yiwen wass, tɛell tmeṭṭut-nni imensi n lɛali, tger-as sin iyuzaḍ akka d imeẓyanen, nettat d urgaz-is yal yiwen s wagla-s. Lemmi d-yewwa, qqimen-d ad ččen. Taswiɛt kan slan-d i usṭebṭeb deg tewwurt. Inna-yas i tmeṭṭut-is: "Ruḥ tura ldi tawwurt, ẓer menhu i d-isṭebṭuben." Ad truḥ teldi tawwurt, teqqel-d. Tenna-yas: "D yiwen uẓawali, issuter-d zzi-neɣ ma nesɛa kra n lɛic ad s-t-nefk ad t-yečč, inna-k lluẓeɣ." Irra-yas-d urgaz-is. Inna-yas: "Efk-as yiwen uyaziḍ akken d akemmali, atan sin i yellan, lḥemdullah illa lxir. Wellah ur ḥeccmeɣ win ara d-iwten deg tewwurt-iw." Tin temmekta-d argaz-nni-ines amezwaru-nni amecḥaḥ, tufa mxalafen am igenni d lqaɛa. Tenna-yas: "A ma sseɛd-ik a wi sɛan ul-ik." Teddem yiwen uyaziḍ, tewwi-yas-t i umattar-nni, tefka-yas-t, tuɣal-d imir teqqim-d ad tkemmel imečči-ines, argaz-nni-ines iẓra-d imeṭṭawen deg wallen-is. Iwhem, inna-yas: "D acu i kem-d-issrun akka a tameṭṭut? Atan mačči s wudem i truḥeḍ i d-teqqleḍ." Terra-yas-d, tenna-yas: "Ih, ttruɣ ɣef ddunit amek i tettneqlab. Ameɣbun ay d-ibedden akka ɣef tewwurt-nni d-tefka-s ayaziḍ, wellah ar d argaz-nni-inu amezwar." Temla-yas-d akk imir amek i yella d aqerṭiṭ d amecḥaḥ. Tɛawed-as-d imir tadyant-nni asmi sen-d-yusa uẓawali, ibedd-asen-d ɣer tewwurt, iqceɛ-it, iregm-it, isekkeṛ fell-as tawwurt. Argaz-is imir isusem akka kra n cwiṭ kan, irna-yas-d awal i tt-iswehmen akteṛ. Nniɣ-as, nniɣ-am a tameṭṭut, ma yella wa i d-isṭebṭben akka deg tewwurt-nneɣ tura d netta i d argaz-im amezwaru, awelleh ar d nekk i d aẓawali-nni i yeqceɛ akken ihi. Ṣebḥan-k ay axellaq, akka i teddewwir ddunit. Ma telliḍ bxir ur ttkalay ara, ma telliḍ deg lɣir ur ttaggad ara. Ass d agla-k ay amdan, ass fell-ak. Win imi d-ifka Rebbi cci ur issin ara amek ara s-iddu, ad d-yas wass ad s-ittwikkes, ad d-iǧǧ kan lɛib. Tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad. Imcumen a hen-yexzu Rebbi, ma d nekkni a ɣ-yeɛfu Rebbi. Akka ay aytma yessetma i d-wwḍeɣ taggara n snat n tmucuha-yi, ssarameɣ ɛejbent-awen, tugmem-d zzay-sent aɛwin irebḥen, lefhama d lmeɛna d tterbiya d ttejriba n ddunit. Ma iɛjeb-awen leqdic-ayi, ur ttmagat ara d imecḥaḥen am ttajer-nni. Fket-aɣ-d afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci akked l'abonnement ijdiden. Wiyi d ayen ilan fsusen yerna baṭel, lameɛna nekkni yettak-aɣ-d afud, ittɛeddil-aɣ-d lkuraj i wakken ara nkemmel deg leqdic-ayi. Tanemmirt-nwen d tameqqrant, timlilit yid-wen ɣer la vidéo i d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.